Samuel nihna bung 6. Jerusalem ah thukhun bawm laklutna. David in Israel mite laka mi teltuam 30,000 a kaikhawm nawn hi. Huchiin David a thou a, Juda gama Baali apan cherubte tunga tuang sepaihte Toupa min a putsak uh Pathian bawm la tou dingin a kianga mi om tengteng toh kua a kuan uhi. Pathian bawm kangtalai thak ah a koih ua, mual tunga a om Abinadab inn apan a lakhia uh. Abinadab tapa Uza leh Ahio in kangtalai thak a hawl uhi. Abinadab inn apan Pathian bawm a lakhia ua, Pathian bawm ma ah Ahio a pai hi. David leh Israel mi tengteng in Toupa ma ah thil ging thei chi tuamtuam, meilah sing a bawl leh kaihgingte, pekgingte, khuangtate, pengkul, binite, dak khutbette a tum uhi. Nakon ah buhphual a tun un bawngin a hoihsak ziakin Uzia in Pathian bawm a sawk a, a len hi. Uzia tungah Toupa hehna a kuang a, a thilhih diklouh ziakin Pathian in huai ah a that a, Pathian bawm kiangah a sita hi. Toupa hehna Uza tungah a puah zak ziakin David a lungkim kei a, huai mun Perez Uza a sa hi. Tuni tanin a na hi lai hi. Huai niin David in Toupa a lau ta hi. Bangchiin Toupa bawm ka kiang a hong tung thei ta dia, a chi hi. David in Toupa bawm David khua ah amah kiangah a suan nuam kei hi. Himahleh David in Git mi Obed Edomi inn ah a koih zota hi. Git mi Obed Edomi inn ah kha thum Toupa bawm a om hi. Huchiin Obed Edomi leh a inkuan tengteng Toupan a vualzawl hi. Pathian bawm ziakin Obed Edomi inkuan leh a neih leh lam tengteng Toupan a vualzawl chih kumpipa David a hilh uh. Huchiin David in Obed Edomi a inn apan Pathian bawm David ah a kipak takin a lata hi. Huan hichi ahong hi a, Toupa bawm zawng miten kal guk suan tak un bawngtal leh ganvak thau a lan hi. Toupa ma ah a theih tawpin David a lam a, puan ngalngat puannak a silh hi. Huchiin David leh Israel mi tengtengin kikou zuazuain pengkul mut kawmin Toupa bawm a la tou ta uhi. Huan hichi ahong hi a, Toupa bawm David khua ah a lut laiin Saul tanu Mikal in tohlet apan ana en a, Toupa ma a David tawm leh lam a mu a, a lungtangin a simmoh ta hi. Huchiin Toupa bawm a la lut ua, a koihna dia David in a kaih puanin sunga a muh dingin a koih ta uhi. David in Toupa ma ah halmang thillatte leh lemna thillatte a lan hi. David in halmang thillatte leh lemna thillatte a lat khitin sepaihte Toupa minin mite a vualzawl hi. Mi tengteng a numei pasal, mi chih tanghou phel khat leh sabak khat leh grep gah phokeu bawm khat chiat a pia hi. Huchiin mi chih ama inn lam chiat ah a pai ta uh. Huai zohin a inkuante vualzawl dingin David a pai kik hi. David dawn dingin Saul tanu Mikal a hong pawt a, tuniin Israel kumpipa thupi hi na mai e, mi ginalou, zumna theilou, kisuah khete bang maiin tuniin a sikha nungakte mitmuhin a kisuah khia a, ana chi hi. David in Mikal kiangah, na pa leh na inkuante tengteng sanga kei hon tel Toupa, Israelte tunga kumpipa dia hon seppa Toupa ma ah ahi ka lam, huaiziakin Toupa ma ah nuamsa in ka om ding hi. Hiai sang mahin leng ka zumpihhuai lai ding, keimah mitmuhin leng ka sithuai lai ding. Himahleh huai sikha nungak na gente pahtawiin ka om ding, a chi hi. Huchiin Saul tanu Mikal in a sih ni tanphain ta a nei kei hi.